Papi. Hol, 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 hol. Ka-cute sa bata, ay. Relaxing mode, makainis papi, oy. Papi. Anak na kong gwapo. Hala, nagtu anak. Nagtuo guys, oh. Naipundong tubig sa plastic. Papi. Magsihay ka sa imong mga viewers, papi. Sige na, anak. Magsihay ka, anak. Na guys, dito lang po muna kami mag-content ni Mama Lisa sa loob ng tindahan, guys. Pati ag tingog atong motora, anak, oy. Uy, naglinog. Si Ami naragisod. Ibang naglinog. Nagpalit si Kuya Tyro ni mo, anak. O anak. Nanatay customer usa karon, anak. Niagi ba itos manuling, anak? Kapati kas truck ni manuling, anak. Nagutong-utong lagi nas bakilid na. Si Kuya Tyron to nimo nagpalit. O anak. Tinuod lagi na, anak, nagpalit lagi siya, anak. So ayan, good morning guys. As usual, dito pa rin kami ni Papi sa tindahan, guys. Dito lang po muna kami magtambay. Habang, ayan, nag-aftershock na naman, guys. Ikapila na rong aftershock, mga palangga. Murag ikatulo. Karong buntag. Kagabi, nag-aftershock sa to kagabi. Bless usa mama, be. Taga Santo iho ko, kaluyan kas Ginoo. Permi kay buutan kay akong bata, oy, ikaw man og pupo gwewe. Pauli gadayon diri nako. Hadlok man kasabaan. Hadlok ni kasabaan ni bata, oy. Nabraon ni kabuutan, oy. Hadlok ka kasabaan ni mama, nak. Katong nanlood kanak na ba kog pangita nimo, anak? Nga ikaw ra ni dool nako, nak. Mayuha gini mo man lood, anak, oy. Imo mang padagan-daganon si mama, anak, papangitaon permi. Pagto nga ikaw rin ni dool nako, anak. Sis. Biyaan gid tika ato, anak. Upa ka ni pauli. Nagtuo kag bugukod kani mo, anak. Upa ka ni pauli ato, biyaan gid tika diri. O anak. Di naman lood og balik, ha. Papi, ha, di na ka man load og balik, anak, ha. Ayan po guys, good morning once again. This is Papi's update. As usual, nandito po kami sa loob ng tindahan. Ayan, nag-aftershock na naman, guys. Dalawang aftershock ngayon. So ayan, ito lang po muna ang aking update ni Papi, guys. Dito lang po muna kami sa loob ng tindahan magtambay. Thank you for always watching. Happy blessed Sunday po, mga palangga. Salamat po sa palagi ninyong panonood sa amin ni Papi, guys. Yan po, patuloy pa din ang pagmamatsyag namin sa lindol. At yan, mayroon na namang bagyo.